Hola, ¿qué tal? Sean bienvenidos a un nuevo video. Mi nombre es Yolanda Sepúlveda y quédate en los tips de Yolanda. ¿Cómo eliminar archivos temporales? Eliminar todos aquellos archivos basura que simplemente no nos está sirviendo para nada en el sistema, ni nos sirve para nada el computador, y al contrario lo que hace es que sea lento y que no funcione adecuadamente, es nuestra mejor opción. Hoy les voy a explicar cómo eliminar parte de ese archivo basura. Entonces lo primero que tenemos que hacer es, vamos a poner Windows más R y se nos va a abrir la ventana de ejecutar. En ella escribiremos la palabra prefetch y le damos aceptar. Mira, como nos podemos dar cuenta, muchos archivos basura. Entonces, ¿qué hacemos? Damos control E, los seleccionamos, damos clic derecho y damos en eliminar. Damos a hacer esto para todos los elementos actuales y damos en omitir. Esperamos y listo. Como se pueden dar cuenta, algunos archivos se conservan. Esto lo que hace es que el sistema los guarda para su correcto funcionamiento. Por eso a la hora de ejecutar estos pasos no sientan miedo de que de pronto pueden eliminar algo importante porque no lo es. Aquí simplemente estamos eliminando todos aquellos archivos basura que no nos sirven para nada, que lo único que están haciendo es que nuestro equipo esté lento y que no funcione de la mejor manera. Los que quedan ahí en pantalla, los que quedan visibles, es porque el sistema los guarda y los conserva para su funcionamiento. Si este tip te funcionó, da like, suscríbete y síguenos.